HBO Records and Oyeboy Production. Kinunang kaniyak kini nga madayo ka ngem sagayan nakto dayta ti karindiag ko puso ng namnama ket pinururay ka aldaw ang naglabas kanayon ka asagsegaan tawag mo ken surat awan man tiinak mauray di tunggal darikman dunak agmay maysa awan ti marik na no dila sa entoy kaunga lipaten kan kuna ngem di kabailan day to'y puso daagin ka ita ay ayaten kalata tawen na naglabas dak anak kalipan apay ngamin na di ka manipatan tinoran oras ka tiada to'y kaunggan nupay nuin ko bumin sukat mo di sa balik sakit ni ayan-ayatin ka man inuwaksi di ka malipatan aniyan anak sakit iti mapanindigan gaagdan sa bali nga inkain suka sa emken panusa inkain suban napudno nga ayan pusog laing tinasugan agges ken sanaang iturak alak amen ti panusan apay ngamin na di ka manipatan tinoran oras ka tiada to'y kaunggan nupay nuin ko bumin sukat mo di sa balik sakit ni ayan-ayatin ka man inuwaksi di ka malipatan apay ngamin na di ka malipatan tinoran oras ka tiada to'y kaunggan nupay nuin ko bumin sukat mo di sa balik sakit ni ayan-ayatin ka man inuwaksi di ka malipatan di ka malipatan HBO Records and Oyeboy Production.